Яндық спорттық үлгідегі көліктердің алып компаниясы Мазараттиге 100 жыл. Соған орай Ұлыбританияда мерейтолық көрмепті. Атаңызға айналған 21 түрлі классикалық автокөліктер көрерменнің көз айымына айналды. Мазаратти 2004 жылға дейін 37 жыл бойы өз өнімдерін жеке тапсырыс бойынша ғана жасап келген болатын. Бірақ содан соң қуатына көрік сай машиналар қайтадан автожарыстарға арнап өндірілетін болды.